Evet arkadaşlar, MK30 makine. Bakın ağzına 30'luk demiri koyduk. Hiç benim demiyor makine maşallah. Evet, bir daha kes ustam. 30'luk demiri hiç zorlamadan ustam kesiyor. Sesi o biçim, sessiz, sakin çalışan, sesinden rahatsız olmayan. Bir daha kes ustam. Süper. Çalışan usta bile arkadaşlar sesinden rahatsız olmuyor. Bu kadar sessiz çalışan bir makine. Ustam, ellerinize sağlık.